بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى، اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام وجميع الأمراض يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Alhamdulillah. Samo-samo kito mari pakak perhati Quran dan kito mari dengar Quran, menghidupkan hati-hati kito. Kerano Quran ni menghidupkan bendo-bendo hok mati. Hati hok mati, mako Quran menghidupkan. Mako Quran ni iaitu buleh tunjuk hidayah, jadi ubat dan sebagainyo. Selain daripado Allah Subhanahu wa Taala jadi Quran ni petunjuk. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Katakanlah, wahai Nabi, sesungguhnyo petunjuk tu petunjuk Allah, Quran. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Jadi petunjuk kepado, jadi penyuluh pelito kepado ore yang bertakwa kepado Allah. Dan selain daripado jadi petunjuk jugo, Qure jadi ubak, ubak hati. Hati hok buruk-buruk buleh memperbaikikan. Tuhe sebut, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Jadi, kami turunkan daripado kitab tu bare hok jadi syifa, jadi ubak dan jadi rahmah kepado ore berime. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ado sebut ayat lain, ويشف صدور قوم مؤمنين. ويشف صدور قوم مؤمنين, dan buleh sembuh hati-hati ore berime. فيه ويشف صدور قوم مؤمنين، فيه شفاء للناس. فيه شفاء للناس. Jadi ubak untuk manusio. Sembuh penyakit. ويشف صدور قوم مؤمنين. Dan buleh sembuh hati-hati ore berime pado Allah. Nah, kito dengar Qure. Dah. Buleh jadi sembuh penyakit dengki, penyakit tak molek, penyakit buruk perangai dan sebagainyo. Dan buleh kito berubak nge Qure. Sebab Tuhe sebut, وننزل من القرآن ما هو شفاء. Buleh kito berubak. Baco ayat Alam Nasyrah contohnyo, nok wi Tuhe buko hati anok kito. Baco Alam Nasyrah. Dan kito ruqyah. Ruqyah ni, iaitu kito siup masuk dale air, wi anok kito minum. Dan kito baco Yasin contohnyo, supayo anok kito minum. Jadi ubak, jadi ubak. Ubak segalo penyakit. Ha, itu Qure. Sebab itulah ado sebut dale hadis sayo dok sebut ke, لأن تغدوا, bahawo kito dok berado di waktu pagi, فتعلموا atau فتعلم, mako engkau belajar. Dak. Belajar gapo? Belajar. فتعلم, mako فتتعلم, mako engkau belajar. آية من كتاب الله. Satu ayat daripado Qure contohnyo, خير لك, lebih baik bagi engkau, من أن تصلي مائة ركعة. Lebih baik daripado kito semaye 100 rakaat. Kerano ilmu ni, besar ke ilmu. Tuhe sebut, وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Tak buleh ore Isle ni pakat nok tubik gi pere belako. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Kalu tak ado segulunge daripado ore berime sakni tu, ore dok belajar ilmu untuk nok kelik royak kepado kaum dio. Sapo je? Kalu gi pere belako gak. Sebab tu suruh kito sakni tu menuntuti ilmu. ولأن تغدو فتتعلم, bahawo engkau duduk di waktu pagi belajar بابا من العلم, satu bab pado ilmu, خير لك, lebih baik pado engkau, من أن تصلي ألف ركعة, daripado bahawo engkau semaye 1000 rakaat. Neh, pahalo. Sebab tu Tuhe puji ore berilmu. شهد الله أنه لا إله إلا هو wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Telah saksi oleh Allah bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Malaikat pun saksi juga, wa ulul ilmi, dan orang ilmu. Dan Tuhan sebut, yarfa'illahu alladzina amanu. Tuhan akak orang berime. Walladzina utul ilma darajat. Dan orang ada ilmu sakni darajat, pangkat-pangkat. Dunia akhirat. Apa tu? Dan Tuhan puji kata ulama. Orang berilmu, orang takut. Innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang hok takut Tuhan tu ulama. Ha, sebab itulah besarnya kita cari ilmu kepada Allah, ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Bagi-bagi kita tak reti, Tuhan suruh tanya, fas'alu ahla dzikr, wajib tanya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka hendaklah kamu tanya ahla dzikr, orang ada ilmu, jika kamu tidak tahu. Bila kita tak tahu kan. Sebab al-jahilu aduwwu nafsih. Orang jahil ni seteru, เป็นศัตรูตัวเอง. Jadi seteru dengan diri dia. Dia menyusahkan diri dia sebab dia jahil, dia tak reti. Ha, tu di antaranya. Sebab tu pagi-pagi kita mari dengar ayat Tuhan sebut, iaitu khalidina fiha, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Orang hok buat amal ibadat jadi ibadur Rahman, hamba-hamba Tuhan yang Rahman, maka Tuhan ibadur Rahman, ha, hamba-hamba Tuhan yang Rahman saat itu, sifat dia ni akan dibalah syurga dengan sebab dia duk sobar di atas dunia. Khalidina fiha, dia kekal dalam syurga. Hasunat, hasunat mustaqarran muqama. Sebaik-baik tempat hok duduk, hok kita nak tetap duduk ialah dalam syurga. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi kata, "Kun fid dunya ka'abiri sabil." Hendaklah kamu duduk di atas dunia ni serupa dengan orang lalu jalan. Kerana apa? Kerana bukan tempat hok tetap. Tapi tempat hok tetap tu ialah hok Tuhan sebut tempat hok sedap, tetap hok satu segi lain, iaitu syurga. Tuhan sebut ke, bila Tuhan sebut neraka, nah, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Setempat seburuk-buruk tempat ialah tempat neraka Jahannam. Wa bi'sal masir, tempat teruk, tempat kelik hok teruk. Kalau kita nak kelik rumoh, kalau rumoh kita sedap, ado bilik tidur, ado air, ado gapo, rasa kelik senang buka pak tu sedap. Tempat hok kita duduk. Tapi kelik ni Allah susah, nampak cerah. Dan rumoh kita ngah panah lah. Kipah angin tak ado. Lepas tu pula Allah cemar gapo semua. Maka biar nak kelik tempat lah tu. Sebab tu ahli-ahli syurga ni, bila dia dapat masuk syurga, dia tak segi ke lain. Innal ladzina amanu wa amilus solihat. Sesungguhnya orang-orang beriman pada Allah, beramal soleh, kanat lahum, bagi mereka itu jannatul firdausi nuzula. Syurga Firdaus tu nuzula. Nuzula, nuzula ni orang turun พักผ่อน. Dan serupa orang turun โรงแรม. Jadi nuzulan ni sebaik-baik orang serupa kita ke nak wi bayar tapi lebih pada tu nak royak. Bila kita nak gi safar jauh, nak gi Kuala Lumpur misalnya, atau nak gi Bangkok. Nah, nak gi, bismillah. nok gi nuzul. Maknonyo nok gi berhenti mano? Hok tepak sedak. Deh, hotel mano tepak sedak tu bagi nuzul. Kito gi berhenti situ, berhenti situ tu. Nga selesonyo, biliknyo luahnyo. Pah tu pulok tepak tido lah. Pah tu pulok make ni, semuo ore caro belako. Nah. Ore caro belako. Kahai gi buko bilik pak. Siak belako. Lemek apo siak. Deh. Pah tu pulok bilik air cuci. Nga kain bulu, nga sabung, nga apo cukup lekak. Nuzul, kito sedak nok turun situ tu, nuzulan. Nok turun พักผ่อน, nok berhenti situ sedak. Deh. Make lek pagi, make male, make gapo siak cukup. Allah, nuzul ore panggil turun situ. Hok Tuhe sebuk. Khalidina fiha. Kito turun tepak lah tu, supo kito duk rumoh dak supo. Kito duk rumoh ni tu kito duk keno masok sendiri, keno gapo sendiri ke. Tapi nuzulan ni takdok keno wak apo sekaro. Pah tu buleh duk lah tu tu, buleh duk pese nuzulan, buleh duk pese tu tu ore duk khidmat, ore duk caro ikuk kito tu, ikuk kito mitok tu sepanje maso. Kalu buleh duk แบบโรงแรม tu bertahun-tahun sedak dok? Sedak. Sedak. Kalu kito duk rumoh kito duk supo nge โรงแรม. Duk nge supo hotel. Allah, sukonyo, seronoknyo deh. Ha. Kalu duk nge bini gak, duk takung nge bini lah, takdok gi ke mano. Kerano gapo? Kerano tepaknyo, seronoknyo, sepak nuzulan. Ore panggil biaso tu. Tok sek gi lain. La yabghuna anha hiwala. Tok sek gi lain. Sebab tu Tuhe sebuk, fa ammal ladzina amanu wa amilus solihat. Adapun ore yang berime amal soleh, falahum jannatul ma'wa. Mako bagi mereko syurgo ma'wa, nuzulan bima kanu ya'malun. Jadi tepak duduk balase takdok keno wak gapo seumur. Takdok, tok mati doh. Pah tu duk lah tu. Duk lah tu. Duk nga jangok seumur, cuci seumur, bersih seumur, ore caro ke kito seumur. Deh, takdok nok make air ore bubuh seumur, takdok keno buh sendiri gapo dok. Duk lah tu. Piyo nok gi jale pun, ore turuk derek, budok-budok deru pakak turuk kito. Piyo nok gi mano semuo ni tu ore tino jate, bini-bini kito sak ni tu rama ke. Derek pakak turuk. Pah tu, duk lah tu. Dunio lah nah. Dunio ni, kalu ore kayo contohnyo lah. Ha, demo kato demo nok seronok. Demo gi duk 3 hari, 4 hari yo. Pah tu keno kelik kijo. Kerano tah dunio ni ore panggil. Nah, semuo takdok bare free. Semuo tu keno baya belako. Baya rego tu, baya rego ni. Sebab tu ore gi duk seronok kok tepi pata tu, seminggu yo, pah tu kelik mari dak dah. Takdok duk doh supo nga tu. Dah gi baya demo 100,000, hotel sapa 400,000 pun ado. 100,000 semale, hotel sajo. Untuk gapo? Untuk nok duk sedak dale maso sehari 2 hari. Pah kalu nok duk baya 100,000 sokmo semale. Deh, kalu setahun, kalu ore kayo tara mano pun habih lah tu. Sebab tu yo dak lah tu. Yo tak wak lah tu. Tapi le syurgo dak. Allah, sebab tu Tuhe sebuk, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Dan Tuhe sebuk ke, iaitu wa idza qila lahum ittaqillah akhadhathul izzatu bil ithmi fahasbuhu jahannam wa bi'sal masir. Dale nerako sak ni bi'sal masir, tepak hok teruk. Tepak kembali hok teruk, susoh. Wal iyadzu billah. Nah, sebab itulah waktu Tuhe sebuk, bilo sebuk ahli nerako gak, berak lalu doh. Bilo Tuhe sebuk ahli nerako, mako berak. Nah, qalu ya wailana من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. قالوا يا ويلنا. Puak ahli nerako ni, bilo bangun daripado api, bilo bangun daripado kubur, قالوا يا ويلنا. Oh, celako puak kito ni, berat lah. Ha, teruk ni. من بعثنا من مرقدنا هذا. Sapo wak wi kito bangun ni? Malaikat, هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Malaikat kato, ning bare hok Tuhe duk royak dulu ni. Cayo lagi rasul-rasul duk royak. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Tak dok sore melainke dibangkit, ake dihadir, ake dibawok semuo depe Allah Subhanahu wa Taala. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Hari ni, sebab Tuhe kato suruh takut hari hok keno bangkit, akhirat esok hok ake dibalah ke semuo. Mako Tuhe royak pulok, إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Tengok puak ahli syurga. أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Allah, puak ahli syurga ni duk sibuk make tu, make ni, mek tu, mek ni, supo ngan ore turun di โรงแรม ke deh, hotel sakni tu. Oh, make ni banyok penuh. Termasuk hotel limo bite. Nah, ikut nok make. Ko duk sibuk, sibuk nok. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين. Ko duk sibuk lah tu. Allah, إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Pakat duk nyanda laki bini gapo tu ni, pakat duk sedap make apo, mek ko tu, mek ko ni. Allahu Akbar, sedap nah. Ko tu tu. Ha, tu. Ni puak-puak ahli syurga ni duduk lah tu. Ha. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم يدعون. Ikut nok, ikut ore, raso nok gapo buleh make. Ado caro apo? Pah puak nerako. Puak nerako sakni tu. Nah, ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Mako puak nerako tu panggil puak ahli syurga sakni, أن أفيضوا علينا من الماء. Suruh tuwe air. أو مما رزقكم الله, atau bare hok Tuhe wi. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Tuhe telah lare tokse wi kepado ore kafir. Ha, ni ayat hok akhir, قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. Katakanlah, tidak menghargai dengan kamu ربي, nah, oleh Tuhe aku, لولا دعاؤكم, jikalau tidak ada doa kamu. Bismillah. Kalu tak ado doa, kalu tak ado doa, tak ado ibadat, Tuhe tak rego sikit pun. Tak ado, Tuhe tak ado wi rego sikit apo. Deh. Walaupun duk di atah dunio ni, pakaknyo tinggi, masyhurnyo dok. Supo ngan dara-dara bola dan sebagainyo. Harto, ado kapa suatu, ado kapa diri dio untuk diri dio. Kayonyo nombor yang nombor 50, nombor gapo, nombor 1, nombor 2 dale dunio. Harto kekayaan. Supo ngan tue บริษัท Tesla misal, kayo sangat. Deh, supo Bill Gates misal. Supo dengan sapo lagi. Banyok puak dara-dara semuo. Ore-ore sohu hok ni tu kayo-kayo. Walaupun atah dunio ni mulio setaro mano, tapi kalu tak ado ibadat, Tuhe tak kiro sikit apo. Walaupun dio duk buat banyok mano pun. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Katakanlah, Tuhe kato, wahai Rasul, adakah kami nak cerito kepado kamu, بالأخسرين أعمالا, dengan ore hok yang paling rugi, أخسرين. Akhsarin ni isim tafdil ore panggil. Ore yang paling rugi. A'malan, nisbah amal. Duk di atah dunio tak dok apo-apo, tak buleh apo. Nah. Ha. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Ore hok yang hile habih usaho dio hok yo duk di atah dunio ni, duk usaho wak tu wak ni gapo semuo haco tak paka sepekaro. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Dan tekoh duk atah dunio tu mereko duk peraso kato bare yo wak tu molek cakak doh. Molek ado balase lah. Nah, أولئك الذين كفروا بآيات ربهم. Mereko itu tu ore hok kufur denge ayat-ayat Allah. ولقائه, dan kufur jupo nge Tuhe, tak cayo tu jupo nge Tuhe. Nah, فحبطت أعمالهم, mako rutuh, haco habih amale. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Mako kami tidok menilai, tidok wi hargo sikit apo. Supo nge ni, kito ni nok oyak, kito jadi hambo Allah Subhanahu wa Taala. Jadi manusio ni ore kiro nilai betul mano hargo dio. Kiro tengok betul yo molek tak molek. Ore ni kalu kito jahak karuk, nge menate molek menate lagi. Deh. Menate tak dok karuk ore, dok make caro dio yo. Tapi ore ni bilo jahak karuk, mako tidok dihargoi oleh Allah. ไม่มีค่า, tak dok rego ke pun. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Mako Tuhe tok kiro sikit apo. Sebab gapo? ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا. Balase dio nyo itu nerako jahannam denge sebab dio kufur, واتخذوا, denge sebab ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا. Nah, واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. Dan dio wak main-main yo, bilo sebut ayat Quran, ayat gapo, ayat hukum, ayat gapo, main-main. Dan dio nyanyi main yo. Nyanyi main. Allahu Akbar. Ore biaso ni, ore kufur denge Allah. Ore kufur denge Tuhe. Tuhe tak peduli kepado dio. Sebab kito, ore ni, deh, dio tak molek, melainke denge akhlak. Akhlak. Perangai, yo. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi, Tuhe puji Nabi ni puji akhlak. Sebab nok tengok ore tu molek tak molek, betul akhlak. إنك لعلى خلق عظيم. Sesungguhnyo engkau, wahai Rasul, di atah akhlak yang tinggi. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Dibangkitke aku, Nabi kato, untuk nok sempurnoke akhlak. Yang keduonyo, ibadat. Ibadat. Ore perangai molek, lepah tu nge ibadat. Lepah tu ore nok masuk syurgo Tuhe denge duo perkaro ni yo. Akhirat esok ore hok banyok masuk syurgo denge sebab duo perkaro ni. Ado سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, ditanyoke Nabi sallallahu alaihi wasallam, عن أكثر ما يدخل الناس الجنة, tentang perkaro hok buak wi masuk syurgo banyok sekali. Gapo? قال, Nabi kato, تقوى الله, takut Tuhe. Sebab ore ni di sisi Tuhe, Tuhe tak kiro. Tuhe tak kiro rupo parah. إن الله لا ينظر إلى صوركم. Tuhe tak tengok pado rupo, وإنما ينظر إلى قلوبكم. Tuhe tengok kepado hati-hati. Tengok dio takwa Tuhe. Dio takut Tuhe. يا أيها الناس, wahai manusio. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Kami jadike kamu daripado lelaki perempue. Nah, وجعلناكم, nah, شعوبا وقبائل. Kami jadike puok-puok kabiloh semuo saat itu. لتعارفوا, untuk kamu kenal-mengenal. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sesungguhnyo ore hok paling mulio di sisi Allah tu atqakum, ore hok paling takwa. Innallaha alimun khabir. Tuhe Maha tahu dan Tuhe Maha khabir, Tuhe tahu semuo. Sebab tulah duk tengok betul takwa ni, betul situ-situ yo. Nah, takwa, makno Tuhe, kalu kito tak dok takwa, tak dok ibadat kepado Allah, akhlak buruk, mako di sisi Tuhe tak dok kiro kibuk. Qul ma ya'ba'u bikum, qul ma ya'ba'u bikum rabbi. Tuhe ku tak kiro, Nabi kato. Nabi, Tuhe suruh Nabi royak kepado puok-puok ingkar, puok-puok kufur ni kato, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Kalu puok mung tak dok doa, tak dok ibadat, tak dok duk mitok Tuhe, tak dok duk peduli ke Tuhe, tak dok gapo nge Tuhe gak, pado hari tu gak, tak soh duk nok mitok gapo semuo, tak dok doh. Tak manfaat. Neh. Ha, hok Tuhe sebut, yauma yab'atsuhumullahu jami'an, pado hari hok Tuhe bakit semuo manusio, fayunabbi'uhum bima amilu. Mako Tuhe akan cerito semuo. Ahsahullah. Tuhe kiro so-so, satu persatu. Wa nasuh. Dan pado hari tu, puok mung lupo belako. Lupo bih bare duk wak atah dunio sani. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Tuhe tengok semuo, tak dok nok tusuk daripado Tuhe, tak leh. Wa asirru qaulakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Nah, tusuk, nok sembunyi, nok tunjuk ko ore, Tuhe tahu bih. Pado hari tu semuo sakni tu. Sebab tu, molek ore sore sakni tak dok molek. Melainke dik takwa. Dan nok tahu kato perangai buruk. Nah, ado hadis sakni, wa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ditanyo Nabi, an aktsari ma yudkhilun nasal nara. Gapo wak wi ore masuk nerako banyok kali? Nabi kato, al-famu, mulut. Mulut. Wal faraj, dan kemaluan. Nah, sebab zina dan sebagainyo, macam-macam lah. Mako, sebab tu, kalu tak dok ibadat, tak dok doa, tak dok ibadat, tak dok juruh, tak dok apo gak, kito nok ambik modal mano gi jupo nge Tuhe? Gapo hok kito bawak? Bekal hok kito bawak. Bekal hok kito nok bawak gi depe Tuhe. Sebab Tuhe kato, "Wa tazawwadu." Hendaklah kamu buat bekal. Fa inna khairaz zadit taqwa. Sebaik-baik bekal hok nok bawak gi takwa, takut Tuhe. Wattaquni ya ulil albab. Dan hendaklah takut kepado aku, hei ore yang punyai akal pikiran. Nah, sore sakni tidok mulio di sisi Allah, melainke denge takwa, melainke denge ibadat, melainke denge doa dio. Doa jange kito tinggal doa. Mitok doa. Nah, tengok hok Tuhe sebut ibadur rahman. Rabbanasrif anna adzaba jahannam, inna adzabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Dan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Baco doa. Dan kito keno ingat bahawo keno berdoa Tuhe ni walaupun bendo-bendo yang, nah, bendo kecik-kecik. Hok Tuhe sebut ke, Nabi sallallahu alaihi wasallam dio sebut Siti Aisyah, hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha. Salullah. Mitoklah Tuhe hatta syas'ah. Hinggo nok, apo ni, nok beki kasuk sekalipun. Fa innallah. Mako sungguhnyo, nah, Tuhe ni, illam yuyassirhu, kalu Tuhe tak dok mempermudahkan, lam yatayassar, ia tak akan jadi mudah. Dan kito mitok doa wi Tuhe apung doso kito, mitok doa wi Tuhe selamatkan kito, mitok doa belako Tuhe. Insya-Allah, bilo kito mitok doa Tuhe banyok, mako kito tak masuk dale ayat ni. Kerano ore kape dio tak mitok Tuhe. Dio tak mitok Tuhe. Ha, tu. Sebab tu Tuhe kato, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi Laula du'aukum. Kalu tak dok doa kamu, faqad kadzabtum. Maka kamu tu telah dusta. Telah dusta. Dah bakik bohong kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Tak cayo. Banyok ore lah tu, tengok lah sejaroh-sejaroh dulu. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'ahal mursalun. Nah, satu ketikonyo, iaitu Tuhe bakik contoh ore yang apo ni, contoh yang berlaku pado maso dulu ke, ado satu kapung tu, idh ja'ahal mursalun, ketiko rasul-rasul mari jupo mereko tu, idh arsalna ilaihim ithnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bithalith. Rasul mari duo ore. Dah bakik bohong jugo, hatta yang tigo. Dah faqalu inna ilaikum mursalun. Qalu ma antum illa basyarum mithluna. Fok mung supo. Dio kato mung tu manusio supo, ngaku di rasul kok anu. Dah. Ha, tu. Padahal qalu ma antum illa basyarum mithluna wa ma anzalar rahman min syai'in in antum illa takdzibun. Bakik bohong. Kato fok mung bohong. Ha. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum mursalun. Akhir sekali, semuo sak ni, royak tu bakik bohong. Bakik bohong, lawe ke apo semuo. Faqad kadzabtum, maka kamu telah dusta. Sebab tu, pada akhirat esok, nah, ahli syurga ni akan tanya tentang ahli neraka ke, illa ashabal yamin. Fi malaikat, ore duk dalam syurga tu, fi jannatin yatasaalun. Mereka itu duk tanya dalam syurga. Anil mujrimin. Tentang ore-ore wak dosa hak ni tu. Ma salakakum fi saqar? Gapo hok wak buleh masuk dalam neraka saqar? Fok ahli neraka kato kan? Qalu, nah, lam naku minal musallin. Kami tak semaye dulu. Tak semaye. Walam naku nut'imul miskin. Dan kami juga tak wi make pada ore miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Dan kami duk sekali ngan fok hok tak molek semua. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Dan kami pula tak cayo kata ada hari balase akhirat. Nah, fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Tuhan kata, orang nak syafaat apa tak leh dah hari tu. Tak leh dah. Fama lahum 'anit tadhkirati mu'ridin. Sebab mereka tu, nah, mereka berpaling daripada tazkirah. Sebab tu bila orang tazkirah, orang royak ni kena turut, kena dengar. Nah, inna hadhihi tazkirah. Sesungguhnya ini tazkirah. Faman syaa dzakarah. Siapa nak, maka nah, ingatlah pada Tuhan. Wa ma yadzkuruna illa an yasha Allahu ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Tak boleh nak ingat sat ni gak. Malaikat, nah, ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala, kerana Allah Subhanahu wa Taala nilah ahlut tazkirah. Apa ni, ahlul maghfirah, iaitu Tuhan hok mempunyai keampunan kepada hamba-hambanya. Inna hadhihi tazkirah. Nah, faman syaa ittakhadha ila rabbihi sabila. Wa ma tasyauna illa an yasha Allah. Innallaha kana aliman hakima. Ha, kena ingat bila orang wi tazkirah. Nah, orang wi tazkirah, wi peringatan, wi gapo. Nah, faqad kadzabtum, maka kamu telah dusta, fasawfa yakunu lizama. Maka balase bohong saat itu lizaman, akan turut mu, nak lari tak leh pada hari tu. Nak lari tak leh dah. Nak lari di mana? Dah di akhirat. Semua saat itu. Nah, thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian kamu semua kembali pada kami, maka kami akan cerita semua barang hok mu duk buat dulu. Allah, wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Maka hendaklah kamu takut hari hok kamu kembali pada Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kemudie kamu ake dikembali kepado Allah, disempurnoke balase semuo di atah bare hok kamu duk buak di atah dunio. Allahu Akbar. Insya-Allah banyok tu sajolah. Sadaqallahul azim. Nati kito baco suroh lain pulok lah esok. Sadaqallahul azim. Ha, ni salam babo. Assalamualaikum. Assalam ustaz dan sahabat-sahabat semuo. Dah. Alhamdulillah, salam sejahtera di waktu pagi ni. Alhamdulillah terpilih berada dalam taman-taman syurga di pagi yang berkah ini, insya-Allah. Dah. Sebenarnyo kito duk dale majlih ilmu ni, dale majlih syurgo lah, insya-Allah. Majlih yang menyebabke kito saat itu ake dapak syurgo Allah. Dah, kerano kito belajar ilmu. Nah, mako ore hok tuntut ilmu saat itu, kerano kito nok yakin pado Allah, kito nok berime pado Allah. Dah, ganjarannyo besar. Semuo hok wi sale deh. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma Rabbana atina fid dunya hamdiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ha, baco doa ni banyok. Maksudnyo, Tuhan kami, berilah kepado kami di dunio hasanah. Mitok wi Tuhe wi kepado dunio hasanah ni gapo? Dunio hasanah saat itu, kalu ore tino gak ado suami deh hok yang baik, kalu ore jate gak ado mar'ah salihah, ado isteri yang baik, ado anok, ado kijo, ado rezeki, ado kereto, ado mutu, ado rumoh, ado cukup lekak. Dah, dunio hasanah, wa fil akhirati hasanah, dan semuo harto tu jadi akhirat belako. Dah, jadi akhirat belako, dan ado sekaro kito mitok jauh pado api nerako. Dah, dan doa ini, doa hok Nabi tok tinggal. Kerano Tuhe sebut dale Quran ke, "Wa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha ka dzikrikum aba'akum aw ashadda dzikra." Apabilo kamu selesai daripado ibadat haji, Tuhe kato suruh ingat Tuhe, supayo kamu ingat pado pok-pok mu, atau lebih. Nah, faminan nas, mako di antaro manusio, man yaqulu rabbana atina fid dunya. Ore hok mitok nok pado dunio sajo. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Dio takdok akhirat, takdok buleh, dio mitok dunio sajo. Wa minhum, Tuhe kato di antaro mereko, man yaqulu rabbana, mereko hok kato, ya Tuhan kami, atina fid dunya hasanah. Wilah kepado kami, berilah kepado kami dunio hasanah, wa fil akhirati hasanah, akhirat hasanah, wa qina adzabannar, dan jauhkan daripado api nerako. Tuhe kato, ulaika lahum nasib. Nah, ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Ore tu saat itu, ore hok doh bue pado bareh doso. Wallahu sari'ul hisab. Dan Tuhe cepat hisab. Deh. Ha, insya-Allah kito berdoa banyok, insya-Allah. Assalamualaikum, selamat ฟังจาก Nara. Terimo kasih semuo. Wi sale, takdok nok sebut namo semuo. Nah. Assalamualaikum, semoga keluarga ustaz sihat selalu dan dirahmati Allah, ya, insya-Allah. Apo maksud afnan? Nah, afnan ni seni-seni, samo makno seni. Fannun tu seni. Dan afnan jugo, kalu funun tu makno ilmu-ilmu. Nah, ilmu-ilmu, afnan ni seni-seni. Nah. Ha. Dan makno lembut dan sebagainyo lah. Assalamualaikum. เราลืมละหมาดสุนัตก่อนซุบฮ์ ถ้าเรากอฎอหลังซุบฮ์จะได้ไหม Kito terlupo nok semaye sunat sebelum subuh. Kito duk biaso istiqamah. Ore hok biaso duk istiqamah ni biaso yo tok ake tinggal lah. Nah, ha, Tuhe sebut, "Fastaqim kama umirt." Hendaklah istiqamah sebagai kamu disuruh. Dan Tuhe kasih ore istiqamah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ahabbul a'mal ila Allah." Sekasih-kasih amale tu ialah kepado Allah saat itu, adwamuha, hok yang istiqamah, hok yang kekal, wak sokmo. Nah, wa in qalla, kalu sikit. Sebab tu kito ado doa, "Rabbana la tuzigh qulubana." Ya Tuhan kami, jange menyelewenglah hati kami, ba'da idh hadaitana, selepah daripado Engkau tunjuk kepado kami. Hok kito duk biaso semaye doh sunat. Hok kito duk baco Qure doh, duk biaso zikir doh. Takut Tuhe wak wi hati kito tokse buak, tok raso nok buak bendo tu. Hok tu kito takut sekali. Biaso buak doh, nok buak sokmo. Kerano gapo? Kerano itu ore panggil istiqamah. Tuhe kasih. Innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnyo ore kato Tuhan kami Allah, tsumma istaqamu. Kemudian mereka itu istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Ore istiqamah ni, malaikat turun kepado dio, malaikat ilham kepado dio. Nah, bahawo toksoh takut. Dio hidup ni toksoh takut, toksoh takut mati, toksoh takut, wa la tahzanu. Dan jange dukocito, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan malaikat akan bagi berito baik akhirat denge syurgo. Dan denge sebab dio duk buat amal ketiko atah dunio dulu. Lepah tu, dio biaso duk buat, mako dio saye nok tingga. Kito biaso baco Qure sejuz sehari, 2 juz sehari, 3 juz sehari biso, 4 juz sehari. Kito saye nok tingga. Kerano itu istiqamah doh. Dan kito biaso duk semaye subuh tok biaso tingga. Mako pado ketiko tu, kito nok semaye lepah dari kito semaye subuh, buleh ke dok? Jawabnyo, kito semaye lepah pado kito semaye subuh saat itu, buleh. Tidok dikiro buke qada. Kerano waktu semaye sunat qabliyah. Waktu semaye sunat sebelum masuk waktu, apabilo masuk waktu subuh sehinggo habih waktu subuh. Makno kito nok semaye lepah dari subuh pun tak apo, semaye qabliyah. Kalu kito takdeh, tapi afdal moleknyo semaye sebelum. Ado satu kali seore sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, sudoh semaye asar, bangun semaye. Nabi kato, "Semaye gapo ni?" Dio kato, dio tok semaye lagi sunat tadi. Itu dalil bahawo buleh kito semaye sunat qabliyah selepah pado kito semaye fardu. Kerano waktu belum habih lagi, tidok dikirokan qada. Tidok dikirokan qada. Kalu nok qada hok ni tu habih waktu, buleh kito qadanyo semaye sunat. Semaye sunat buleh qada. Ha, tu. Deh. Ha, kerano gapo? Tuhe sebut, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Tuhe suruh segero kito, nah, kepado keampune Tuhe. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abah. Satu qaryah ado duo masjid berhampiran, berjemaoh keduo atau bagaimano? Satu qaryah ado duo masjid atau tigo masjid buleh buat jemaoh. Tapi Jumaat, Jumaat tidok buleh buat. Kecuali apabilo keno asing qaryah. Nok asing qaryah saat itu keno tengok. Yo keno ado parit, ado kebun contohnyo, atau ado parit, ado sungai, ado namo kebun, namo kampung suku dan sebagainyo lah. Ha, dan kalu kito nok becek wak jemaah ni, keno gi mitok di majlih agamo Islam. Deh, majlih akan turun tengok qaryah dulu, bagi qaryah. Nah, tok ime pun keno sign gapo semuo, barulah kito buleh wak jemaah. Nah, dan jemaah ni keno cukup 40, keno sah burut makmum saat itu. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ado hadis ke Abdullah Mas'ud sebut, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam jama'a, nah, fil Madinah wa kanu 40. Nabi semaye jemaah di Madinah saat itu, semuo 40 ore semayenyo. Sebab tu keno 40 ore. Adapun semaye jemaoh, semaye jemaoh tak apo, dekat-dekat ni mau jemaoh dekat tu, kito jemaoh sini tak apo jemaoh. Sejik jemaoh tak apo. Deh, wi kemudahan kepado mereko. Deh, kalu jadi ore dekat-dekat pakat gi. Kerano masjid ni besar ke dale Islam ni. Tuhe sebut. Nah, la masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sejik hok dibangunkan di asas takwa yang engkau paling berhak berdiri di dalamnya. Nah, semenjak pada hari, nah, pertamo yang engkau sampai di sano, hok Tuhe sebut ke, fihi rijal. Dale masjid ni ado ore lelaki. Tuhe gelar rijal. Ore buleh gi semaye sejik sokmo ni dikirokan rijal. Dikirokan ore lelaki di sisi Allah. Buke pone dak, ore jate di sisi Tuhe. Dan ore jate di sisi Tuhe ni, ore hok tidok melalaikannyo. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Ore hok tidok melalaike dio oleh jua beli dan sebagainyo. Ore hok tok wak wi ghalib, dio ake gi semato di masjid. Neh, mako ore tu dikiroke ore yang lelaki, ore jate di sisi Tuhe. Ore masjid hok mo, bab tu mayo masjid molek. Dan ado sebut Abdullah bin Mas'ud kato, ترك صلاة الجماعة, tinggal semaye jemaoh ni كفر, kufur nikmat. ونفاق, dan nifak, munafik. Kerano ore munafik tok semaye jemaoh. وجفاء, dan renge nge Tuhe. Renge nge Tuhe. Neh, ore tok semaye jemaoh. Tuhe sebut واركعوا مع الراكعين. Hendok rukuk bersamo ore rukuk. Iaitu semaye jemaoh. Sebab tu Tuhe sebut, أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Mako Tuhe sebut kato kito nok buak ore, nok buak gapo, buak masjid. Neh, nok bangun ore, สร้างคน, nok bino ore, bino masjid. Neh, ha, nok wi ore molek sano. Sebab takdok gapo, jemaah tu masalah. Apo hukum jua bare wakaf? Bare wakaf ni tok buleh jua, kerano bare wakaf sakninyo, iaitu bare hok telah milik, daripado milik kito kepado milik Allah. Neh, mako pado ketiko tu, doh وقف لله, tok buleh doh kito nok jua, pindoh milik doh. Ha, melainke ado ulamo menghukumke dale masalah maslahah. Ado maslahah hok lebih baik, hok lebih molek. Mako pado ketiko itu kito jua untuk gi beli hok lebih tepak, hok yang lebih molek, lebih sesuai. Mako itu buleh. Doh kito gi cari hok yang lebih molek. Tengok ke? Sayyidina Abu Bakar supoh tok se wi kepado seore maula dio, yo biaso dok wi ke, ketiko ado tuduh kepado Siti Aisyah radhiyallahu anha, mako Tuhe tu suruh wi semulo. Dio pun doh batalke supoh dio saat itu, wi semulo. ولا يأت أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى. Doh Tuhe suruh wi, apo wi? Makno kan hok ni lebih baik lagi wi, walaupun kito supoh. Ha, walaupun kito niat tok se wi, kan lebih baik. Neh, mako kito wak bare lebih baik lagi. Tak apo, insya-Allah. Selamat menyambut nur pagi, alhamdulillah dapat lagi kita bersama di ruang yang berkat ini, alhamdulillah. Ha, assalamualaikum, selamat pagi dan semoga sihat. Ha, ส่งคำถามเยอะๆ PC. Tak apo, tak apo. Deh, เช้านี้สายหน่อย deh, lambat sikit tak apo. Salam doktor, bolehkah kita mandi wajib dengan air dalam bekah yang tidak cukup 2 qullah? Tapi dengan cara kita selalu buka air dari peli atau ก๊อกน้ำ biar sentiasa mengalir ke dalam bekah tersebut. Keno ingat, air ni asal kito nok mandi keno air mutlak. Air mutlak iaitu air yang belum kito guno, doh, iaitu air huje, air sungai, air telago, air paip, doh, semuo tu ore panggil air mutlak, belum kito guno. Mako kito nok mandi wajib keno mandi denge air mutlak. Tok serupo kito nok mandi biaso, kito mandi denge air cuci tak apo, buke mutlak, tahir tapi buke mutlak. Nah, yo tahir, mutahhir, tak apo. Tapi keno mutlak so lagi kalu kito nok mandi. Mako air saat ni, melainke hok buleh kito mandi, kalu air tidok mutlak, keno cukup 2 qullah. Air mutlak jugo dikiroke mutlak lah dio saat ni, tapi yo cukup 2 qullah, yo tidok cemar, tok najih. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, الماء أي إذا بلغ قلتين, apabilo sapa 2 qullah, لا ينجسه شيء, dio tidok dinajiske oleh sesuatu pun. 2 qullah ni berapo? Khilaf ulama, kato setengoh 193, kato setengoh 200, kato setengoh 204. Deh, ha, 204 lit. Mako apabilo cukup 2 qullah, buleh kito nok mandi dale tu selalu doh lah. Adopun air dale bekah timbo, nah, timbo, mako Air duk turun leh tu. Kalu kito nok mandi leh tu buleh dok? Buleh. Tapi dengan syarat air hok yang kito telah jeruh di atah kito, jangan titik turun dale tu. Bilo kito titik dale tu, mako dikirokan semuo air tu jadi air musta'mal. Bismillah. Dengan sebab jatuh air kito tu dale tu, dikiro air musta'mal. Bilo dikirokan air musta'mal, mako tok leh kito nok mandi wajib. Tok leh mandi hok mano? Tok leh nok mandi hok untuk kito nok rato ke tubuh kito. Tapi hok selepah daripado rato siap doh tu tak dok gapo lah. Ha, serupo tu jugo kito nok mandi. Mulo-mulo kito nok mandi ni, caro nok mandi ni, iaitu kito keno mandi rato dulu. Dan caro mandi wajib ni, iaitu mulo-mulo, nah, iaitu kito keno sunat kito ambik air sapa di seni-seni dulu. Contohnyo, kok lube telingo, mato, hidung, komo, lepah tu kito helo rambut, basoh kepalo, pusat kito, dubur kito, kubul kito, doh jari-jari kaki, gapo suku kuku doh semuo. Lepah tu sunat kito ambik wuduk. Ambik wuduk. Ambik wuduk siap, sudoh ambik wuduk siap, jeruh kepalo. Jeruh kepalo tu niat lah. Aku mandi fardu, aku niat fardu mandi. Lepah tu, jeruh sebeloh kane, sebeloh kiri, jeruh atah. Bilo rato semuo doh, mako pado ketiko tu, bilo rato semuo doh, mako pado ketiko tu, bulehlah kito nok mandi dengan hok bekah doh tu, tak dok apo, muko kito siap doh. Ore panggil cuci siap doh. Mandi wajib sudoh doh. Mako nok mandi untuk hok lain lah, untuk nok cuci, nok gapo. Nah, ha, tu kito mandi ngan, ha, tu. Kade-kade ore mandi ngan air sabung dan sebagainyo. Ha, ngan sabung apo selepah doh tu. Wallahu a'lam. เราไม่ว่างที่จะไปฟังบาบัวceramahตามมัสยิด แต่เราได้ฟังผ่านทางโทรศัพท์ไลน์ทุกครั้งแล้วได้บุญต่างกันไหม Kito duk dengar dale Facebook, kito tak dok gi di masjid contohnyo. Adokoh pahalo tu samo? Jawabnyo pahalo tak samo. Pahalo hok kito dengar di rumoh, iaitu pahalo kito dengar di rumoh sakninyo, iaitu kito dapat pahalo dengar. Pahalo dengar dan pahalo kito tuntut ilmu. Kito tak buleh pahalo majlis ilmu, pahalo beripung duk ramai. Dan kito tak buleh pahalo kito usaho. Fas'au ila dzikrillah, Tuhe sebut suruh usaho. Nah, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Tak dok bagi manusio melainkan bagi dio usaho. Jadi, hok nu ado usaho gi, jale gi. Mako ado sebut hadis, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan jannah." Sapo hok jale gi nok tuntut ilmu buleh jadi jale mudoh le syurgo. Tak serupo. Dan ado kaedah usul fiqh kato, "Ma kana aktsara fi'lan kana aktsara fadlan." Bare hok keno buat banyok lebih baik pado, nah, apo ni, bare tu pahalo banyok, yo gitu. Tapi doh kito tak luwe gak, kito dengar lah. Dengar tu pun pahalo banyok. Nah, ado sebut lah hadis serupo sayo baco tadi lah, an taghdu, bahawo kito duk di satu pagi, fatata'allam ayatan min kitabillah. Kito dengar satu ayat pado kitab Allah, nah, khairun, lebih baik, min an tusalliya mi'ata rak'ah, lebih baik pado kito semaye 100 rakaat. Wala an taghdu fata'allam, kito duk di pagi, kito mengaji baban minal ilmi, satu bab pado ilmu, khairun laka, lebih baik bagi engkau, min an tusalliya, daripado bahawo semaye, alfa rak'ah, 1000 rakaat. Kito dengar pun buleh pahalo. Buleh pahalo. Nah, ha, tu. Bah la ni kemudahe, kito dengar rumoh pun tak apo. Nah, kito luwe kito, kito tak luwe tak apo. Tak ado masalah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhe tak ado tutup, melainkan ado luas. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, เช้า บาบอ ขอให้บาบอมีสุขภาพแข็งแรง Alhamdulillah. Hari ni sayo kecek ko, supayo sayo tengok ni sayo kecek ko tu tok batuk. Kerano duk make ubat semuo hok ni tu, bomo duk oyak doh kato ใช้เสียง มีปัญหา. Doh, ado masalah pakai soro tu yo. Sampai lambat hinggo. Pah kito ni kalu tak ngaja, kito tak leh duk kito ni, kito ore ngaja, duk ingat nok ngaja sapa mati ke. Pah tu mano pulok kito tak leh mengaja. Nah, kito mengaja ni hobi kito doh. Kito suko ngaja, sayo suko ngaja, sayo ngaja. Belum ado Covid ni ngaja kato-kato. Tak dok putih. Nah, ado bereti kito minat mengaja. Alhamdulillah. อยากให้มาบอกสอนความหมาย 10 อายะของซูเราะห์ตอฮา ซูเราะห์ตอฮา 10 ayat surah Taha. Nah, nanti saya nak tengok dululah. Nah, kok mana? บาบอสุกู มีกี่ชนิด และการที่เราได้สิ่งที่เราตั้งใจแล้ว เราจะสุกูอย่างไร Kito nok syukur ni syukur balah mano? Syukur ni ado syukur. Nah, syukur ni Tuhe suruh bersyukur. Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanu." Wahai berime, "Kulu min tayyibati ma razaqnakum." Hendaklah kamu make daripado perkaro-perkaro yang baik hok kami rezeki pado kamu, "Washkuru lillah." Hendaklah bersyukur pado Allah. "In kuntum iyyahu ta'budun." Jiko kamu betul-betul semboh Allah. Syukur hok mulo-mulo ni semboh Tuhe banyok. Bilo kito, contohnyo lah, bilo kito, nah, bilo kito, apo ni, bilo kito sakni tu beli kereto misal. Dulu kito takdok kereto. Tuhe rezeki kito. Mako kito beli kereto. Bilo kito beli kereto sakni tu, dulu kito tok maye sunat. Beli kereto kito tamboh semaye sunat. Sebelum zuhur, pas zuhur maye sunat sokmo. Itu bersyukur. "In kuntum iyyahu ta'budun washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun." Bersyukur Tuhe jiko kamu betul-betul semboh Tuhe. Kito wak ibadah. Tuhe sebut. Neh. Dan kito sudoh rumoh misal. Lepah doh sudoh rumoh, kito sedekoh misal. Wi ado sedekoh sokmo. Kito menego Tuhe rezeki. Tuhe sebut, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jiko kamu kufur, jiko kamu syukur, aku akan tamboh. Akan tamboh rezeki. "Wa la in kafartum," dan kalu kamu kufur, "inna azabi lasyadid." Azab Tuhe teruk. Dan bersyukur sakni tu. Nah, kito bersyukur sakni tu, bersyukur denge tamboh ibadat. Dan bersyukur, kalu telingo kito, mato kito, mulut kito, bersyukur, kalu mulut, syukur lisan ni, iaitu kito puji Tuhe. Tuhe sebut, "Wa qulil hamdulillahilladzi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira." Alhamdulillah, bersyukur ya Allah, terimo kasih Allah. Alhamdulillah, terimo kasih Tuhe banyok. Nah, itu bersyukur denge lisan. Telingo kito, kito bersyukur Tuhe, kito denga. Kito denga. Kito denga. Nah, kito denga bendo-bendo yang baik. Denga mengaji, denga mengaja. Mato kito itu tengok perkaro yang baik. Sebab hok Tuhe sebut, huwallazi ansha'akum minal ardi, apo ni, hok Tuhe sebut dale surah tu, Tabarak, iaitu, "Qul huwallazi ansha'akum minal ardi." "Qul huwallazi ansha'akum," dan katakanlah, ia Tuhe tu ansha'akum, Tuhe yang menjadi kamu, "wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah," dan Tuhe jadikan mato, telingo, otok semuo. "Qalilan ma tashkurun." Sikit ore bersyukur pado Allah. Kamu sikit ore bersyukur pado Tuhe. Sebab tu kito keno bersyukur Tuhe. Washkuru lillah. Nah, dan syukur, contohnyo, syukur denge apo ni, kito sembelih lembu, sembelih kambing contohnyo, itu bersyukur. Bilo Tuhe wi nikmat kito tu, jamu make dan sebagainyo, itu bersyukur jugo. Nah, bersyukur pado Allah lah. Ore panggil majlis syukur. Sebab tu syukur ni besar nah. Di antaro Tuhe sebut kato syukur ni hikmah. Hikmah. "Walaqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah." Bismillah. Sesungguhnyo kami memberi kepado Sayyidina Luqman al-hikmah, hikmah. Anishkur lillah, hendaklah kamu syukur pado Allah. Nah, ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. Dan sapa bersyukur, bersyukur untuk diri dia. ومن كفر فإن الله غني حميد. Kalu dio kufur denge Tuhe, mako Tuhe Maha Kayo. Tuhe Maha Kayo. Sebab tu kito bersyukur. Nah, syukur lisani, alhamdulillah. Syukur ibadat, dale bentuk ibadat kito tamboh ibadat. Syukur denge kito imtisalul awamir, dan kito turut perintoh Allah. Nah, dan bersyukur dale bentuk kito amal. Contohnyo wak make dan sebagainyo, bilo kito bersyukur pado Allah. Ha, buleh kito bersyukur banyok jenih. Dan syukur hok kito keno bersyukur sokmo, keno sebut sokmo alhamdulillah. Puji Tuhe sokmo, itu bersyukur. Salam babo, เราเอาน้ำที่ koloh, เช็ด koloh ที่มัสยิด เพื่อจะรักษาโรค แบบนี้ทำได้ไหม ฮุกุมอย่างไร Mek air dale koloh ni sebenarnyo nok wak penyakit gapo? Air koloh ni tepak ore duk holo tange banyok. Mako pado ketiko tu buleh jadi ado kume dan sebagainyo. Deh. Ha. Nok ambik berkak. Berkak. Ha, tepak ore ambik wuduk contohnyo. Ha, kalu kito nok ambik sakni untuk nok mani kereto, nok mani mutu, nok mani untuk kito tu buleh lah. Kalu make ni kito raso tok digalakkan lah. Kerano tepak tu kade-kade sakni tu cukup koloh pun kade-kade tu ado lumuk, ado gapo cema. Deh, tapi dale suduk hukum fekoh tu soh. Deh, kade-kade sakni tok cuci pun ado. Pah tange ore duk masuk banyok jenih. Deh, tange ore ado penyakit, ado gapo, Covid ni pulok ko teruk lagi. Deh, mako pado ketiko tu, kalu kito nok buat air ni, buat air Yasin. Kito ambik air cuci, kito baco Yasin, seayat-seayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, baco ayat. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. 83 ayat, 83 kali siuk, insya-Allah. Buat air Yasin suku. Nah, kito buleh ruqyah bendo-bendo lah tu. Adopun kito nok ambik air koloh, duk kiro tok air koloh ni ado. Nah, demo mari nok nazar, nok mani di koloh. Air kerano tepak tu ore ambik wuduk, semogo Allah Taala berkat lah tepak air wuduk, iyo. Insya-Allah lah, cumo gak. Nah, kalu untuk nok mani, nok gapo tu buleh, tapi kalu untuk nok make gapo kito tidok galak lah. Nah, wallahu a'lam. ขอชื่อหนังสือดุอาหนึ่งเล่ม Surat doa ni iaitu Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Dan surat doa ni hok sayo duk jua lah deh. Sayo buat, dah, lepah tu duk jua sambil tu nok bagi sajo pun gitulah. Mugo banyok ni. Ha, jadi surat doa ni sapo yang noknyo inbox marilah. Inbox mari, insya-Allah admin ake hata maklumat semuolah. Dan ado so laginyo sayo, surat sayo ni sebenarnyo ado lah. Hok sayo kare, sayo tulih lah lebih kure 10 buoh ado. 10 buoh lebih lah, tapi kecik-kecik lah ado. Besa ado kecik ni sipak 20. Walau soh sipak 20. Dan sapo nok pun buleh inbox mari jugolah. Nah, dan sayo dulu sayo duk ngaja sejik Taning. Sejik besa Taning tu, lani pun duk ngaja lagi, kalu lah buko Covid ko. Lepah tu sejik di Kapung Lalok, di Telube. Dulu sejik besa Niboh abih doh. Duk baco kitab sayo jugo, Siapakah Ahlus Sunnah Jamaah. Duk nok abih doh hari ni tu, tak ado nok abih lagi. Dah. คนที่อ้างตัวเองเป็นบาบอ แล้วอวดอ้างโฆษณาว่าช่วยรักษาคุณไสยได้ อันนี้มีความคิดเห็นอย่างไร Nah. Ore duk mengaku kato dio sakni tu panda pubak gapo semuo, sayo tok tahu hok ni deh. Sayo tok tahu deh. Kerano buleh jadi yo sakni tu panda, tapi nok mengaku kato jadi babo tu, piyo pulok nok mengaku kato kito jadi tok guru, ore panggil kito, buleh deh, demo nok panggil, tapi kito tak ado biaso ingat kato kito alim, kito panda ke. Ado pun yang sedena kato sayo babo, sayo tok guru, mako itu buke akhlak ore yang, apo ni, ore ulamo sungguh lah. Sebab gapo? Sebab apo ni, Tuhe sebut ke, Inna rabbaka, innallaha wasi'ul maghfirah. Apo ni huwa, hok Tuhe sebut iaitu apo ni, inna rabbaka wasi'ul maghfirah huwa a'lamu bikum idh ansha'akum minal ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah huwa a'lamu bikum. Ia Tuhe lebih tahu denge kamu, idh ansha'akum minal ard wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Jange kito sakni tu, nah, duk tazkiyah. Royak kito akulah tu, molek lah tu, pana lah tu, goni pana. Ado sayo nok royak satu cerito. Ado satu kali, sayo semaye di masjid besa ni, bung. Nah, pah tu ado sore hambo Allah tu ustaz jugo, dio ustaz. Tetapi dio jadi nyakik. Duk tepi sayo semaye pado hari tu. Nyakik dio sakni tu dio jadi supo nge ore panggil adolah nyakik dio waswas dan sebagainyo, duk jadi gitulah semaye lebih kure lah. Mako ado tok pake sore, ado tok pake ko sapo sayo tok tahulah. Belik sebuoh besa tue lah, tinggi gapo semuo. Mako dio pun, nah, kito pun duk tepi tu lah. Duk semaye sebeloh kane, dio semaye sebeloh kiri. Apo kato sudoh sakni, dio tanyo, yo, hambo Tuhe hok jadi nyakik sakni tu, yo tu ore alim. Tapi yo pakai ธรรมดา yo ke? Yo pakai ธรรมดา yo. Ore ngaji luar negeri. Nah, dio pakai ชุด biaso yo. Ustaz ke kito keno molek lah. Atau ado hok tepi tu, hok tepi tu. Yo kato, "Pok cik jadi gano, pok cik?" Sudoh maye siap lah. Yo duk senyap, ustaz tu senyap. Ustaz yo tu. Pah tu, yo kato, "Pok cik, ambo buleh uwak nyakik pok cik ni?" Oh, kito dengar terkejuk kito. Kejuk. Kejuk gapo? Nah. Kejuk kerano dio duk ngaku kato yo buleh buat ni tue. Yo jadi gapo buleh buat hile nyakik. Leh. Ha ni. Yo kato yo buleh buat. Bendo-bendo gini ore tok kecek bendo gini. Ore hok tahu bena tok kecek. Sayo terkejuk denge Allah. No, itu lalu. Itu kecek banyok ustaz senyap, yo tok tahu tu ustaz. Ustaz tu pun tahu lebih dari dio lagi. Sekadar tu kak. Pah tu, itulah nok royak tu. Kito ni, sayo ado banyok kali ore duk mari mitok. Mitok air tawar, mitok apo. Sayo, kalu demo mari mitok, kito suruh demo wak diri. Kito royak lah caronyo, wak air Yasin, wak gapo sepo, sayo duk royak tu dale klip sayo tu. Kito suruh buat sendiri, sebab gapo? Kito royak dio kato, hei. Ha, kalu yo nok wak untuk anok yo lah, kito tapi yo kasih kepado anok denge kito. Anok yo nge kito. Yo kasih ko kito kasih pado anok. Kito tok keno buto anok yo. Yo tu yo lebih kasih. Kasih wak diri, tok tahu doa sungguh bangun lek male. Tu yo suruh poso dulu. Syarat doa ni mustajab, keno poso 3 hari contohnyo, atau Senin Khamih. Pah tu male Jumaat buat. Deh, pah tu suruh sedekoh. Pah tu pulok suruh hok baik ko ore, jange mengupak ko ore dale maso seminggu. Deh, untuk nok cuci hati semuo, mako berdoa male tu. Wak air tawar dan sebagainyo. Deh. Pah kalu demo tok reti bedoa, ado lah demo mitok. Mitok ustaz, ado mitok nok tulung ko, babo tulung buat. Ustaz tulung buat. Mako kito pun bilo demo mitok kito ni, kito raso tok, deh. Aku ni molek sangat ko, buleh ore duk cayo kato aku ni molek. Dan bilo kito doa Tuhe, kito mitok doa, ya Allah. Nah, wak apolah demo duk seko kato aku molek. Nah, wak apo ore duk seko kato kito ni molek. Nah, kito tahu diri kito. Wak apo demo duk tengok kito, rupo ke, serbe ke, piyoh ke, duk ngajar demo ke, demo duk fase kato kito molek, ya Allah. Allah, dah. Kito takut ke? Takut. Takut Tuhe tu, wak apo? Wak apo ni demo duk pakak puji kito, pakak, nah, demo kato kito molek ni, bimbe-bimbe kito takut. Dah kito tahu kato kito duk semaye tu Allah, nok banding denge paro sahabat. Kito nok banding denge sahabat, nok panggil salafus soleh, panggil tok dengar. Panggil tok dengar sikit ebuk. Nah, pah kito gapo yo? Kito ingak atas akhirat esok. Kalu kito buleh duk barih hujung-hujung tu pun mujur bercakap doh. Nah, sekali ngan paro-paro salihin. Nah, nok wi selamat tak tu yo kito ni. Kalu kito tak dok wak gapo panggil kebaike kan, kito buat sikit sangat yo. Nah, mako ore mari duk seko tu kito molek. Sebab tu sayo payoh jak demo nok wak. Kito doa, ya Allah. Ado hambo Engkau ni, ya Allah, mari mitok doa pado hambo, mitok pado kito, ya Allah. Hambo buke ahli untuk nok jadi ตัวแทน gati untuk iyo. Mako tapi, ya Allah, iyo seko baik. Mako iyo tak pandai berdoa. Kito mitok itu yo. Maye hajak, maye gapo semuo tu ni mitok doa wak tolong wi dio tak tu yo lah. Mano pulok kito nok gi sano, aku buleh wak tak apo. Allah Akbar, kito gapo? Deh. Allah. Dah kito nok jadi bomo ko? Nok jadi bomo, jadi gapo? Nah, usaho tu buleh. Dan kito keno tengok. Tok-tok bomo ni keno tengok jugok. Pertamo, hok jenih baco Quran, hok jenih baco ayat Quran, mako buleh hok tu. Hok jenih baco ayat-ayat Quran. Ado pun hok duk baco ikut se tu, mako jangelah. Mako jange hok tu. Nah, gi rumoh yo ado satu kali, sayo budok-budok lagi. Ado ore rumoh sayo ajok gi rumoh tok bomo. Bilo gi rumoh tok bomo hok ni tu, Allah, di basa depe rumoh tok bomo hok ni tu. Nah, ado anok yo duk hingu, yo sayo tengok. Bini yo duk ngeme. Pah tu buko lagu badike, dung, dung, dung. Allah, sayo kato sayo ngaji cok piatri. Contohnyo lah, ko maso tu sayo dok ngaji lagi. Tapi sayo dok ingat lah. Kito ore ngaji, ni kito habih piatri, kito habih piato, kito cerdik, kito gapo, gi mitok ore lah tu. Allah, tak malu ko diri kito? Tak malu diri kito? Dio mitok ore tak apo, kito terpakso kato dio ado palang, ado gapo, ado pandai tu ko ni. Kito ore ngaji lebih dari dio lagi. Lah, astagfirullahalazim. Nah, pah duk pulok wak maksiat, kalu tak dok wak maksiat, tak dok gapo. Ni kito gi mitok ikut dio, bomo tak mano, baco tak keno, selawat tak keno, baco alhamdulillah tak keno, baco ayat kursi tak keno, semuo tak keno. Pah tu, ore-ore ngaji, buleh sebab ke piyoh gi mitok. Ha, tolong doa kito katik dah. Wak ai tawa kito lah, astagfirullahalazim. Wak apo demo? Dah, hidup tunduk Allah belake. Wi ore lah tu hidup siuk demo. Gi cari tok guru nu. Dah napok hok napok kato kepercayaan sak ni siqah. Napok kato meme sungguh. Nah, pah tu keno tengok jugok lah ni banyok ore cari make. Banyok ore cari make banyok lah ni. Pakak nok jadi tu, nok jadi ni. Dah bubuh Facebook dan sebagainyo. Tapi hok sungguh tu pun ado. Ado saing-saing kito hok sungguh-sungguh. Dah, mako hok tu tak ado masalah ke apo lah. Nah, yo pandai sungguh, Tuhe wi ke dio. Mako tak ado masalah. Jadi yo nok cari rezeki lah tu, tak ado salah ke apo. Cumo kok ore panggil hok tak leh tipu. Bismillah. Dajjal ore panggil. Dajjal ni tu bohong. Nah, mako banyok sekali. Banyok sekali hok bohong ni tu. Pah kito kelik mari, raso sepengoh hinggo. Hinggo gapo kito nok make ubat kedah. Yo ko hinggo lah. Astagfirullahalazim. Barakallah kamu dan sah baik-baik, bekal ialah takwa ialah. สลามครับ บาบอ กรณีที่เราป่วยแล้วใส่น้ำเกลือที่มือ เราจะเอาน้ำละหมาดแบบไหนครับ บาบอ Kito bubuh air gare. Nah. Bilo bubuh air gare ni, bismillah. Bilo kito bubuh air gare, nah, kito nok ambik wuduk. Ambik wuduk saat ni tu kalu buleh buwe, keno buwe. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza amartukum bi amrin fa'tu min haitsu mastata'tum." Bilo aku suruh kamu satu perkaro, mako hendaklah kamu buat apo kamu mampu. Kito buleh buwe, buwe. Kalu tak buleh buwe, buleh akik plaster dio saat ni tu. Akik buleh sapa, sapa air, mako sapa. Kalu tak buleh, tak buleh sapu letah tu. Nah, sapu letah tu. Bilo sapu letah tu, dale mazhab Syafi'i, kito keno i'adah semulo semaye. Atau kalu ado waktu lagi, tidok kito keno qada semulo, kerano dikiro ke cema, ado daroh. Dah di tepi itulah. Nah, dale mazhab, ado setengoh ulamo kato, Sapuh letah tu yo. Sudoh. Doh. Ha, sapuh letah tu sajo kerano tok leh buwe. Bilo tok leh buwe, ado masalah. Hok sapuh alal jabirah ore panggil, sapuh letah jabirah, sapuh letah seming. Nah, kapo ke patoh ni ke. Nabi kato, "امسحوا عليها." Hadis riwayat Sayyidina Ali. Mako sapuh letah tu. Sapuh letah tu semaye. Apo hok mampu. Nah, ha, kerano susoh payoh. Lepah tu, keno semaye semulo ke dok? Kalu turut setengoh ulama mazhab Maliki, nah, ha, tidoklah. Nah, mazhab Syafi'i, ha, keno wak semulo lah, semaye qada semulo. Tapi banyok hari doh, kito tak duk hospital lamo ke deh, mako, ha, 10 hari je tu, 2 minggu, kok tak kok nok qada banyok. Ha, mako pado ketiko tu sapuh lah, sapuh apo yang mampu kito buleh buat. Ha, mako kito semaye lah. Ha. Dan kato setengoh ulama sakninyo, kito keno tayamum ke? Pah nok tayamum lagu mano dio anggoto wuduk? Sebab tu nok sapuh. Wallahu a'lam. สลามค่ะ บาบอเช้า เมื่อวานดิฉันได้ถามความหมายของลูกชายแล้ว แต่วันนี้ดิฉันอยากถามความหมายของลูกสาว ดิฉันมีลูกสาวสามคน แต่ไม่รู้ความหมายค่ะ ชื่อ Nurisan. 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 Nurisan ni molek namo ni. Deh, Nur tu makno cahayo. Nah, tapi Nurisan. Nah, namo, nanti sayo nok tengok sebab Nurisan ni yo ore panggil namo luar negeri, tapi namo baik, namo molek, makno molek. Amani, amani ni iaitu cito-cito. Nah, aman, amani. Nah, amani. Iaitu, tak, buke cito-cito aman. Amani ni aman aku, aman. Aman, ame aku, selamat sejahtera lah. Yatihan. Yatihan. Yatihan ni sayo tak tahu makno ni. Nurisan, Amani tu so lah. Nurisan ni namo tu namo molek. Yatihan, nanti sayo nok tengok sekali lagi. Mohon kepado Sakinah Awe ni, mintak apo ni, esok deh atau esok lah insya-Allah. Dan nanti sayo nok tengok. Tapi kalu sayo terlupo mohon maaf, kade-kade banyok doh ke. Lepah tu terlupo nok tengok pun ado. Ha, insya-Allah nanti sayo nok tengok esok. Deh makno dio. บาบอ ถ้าเราจะจัดไฟแนนซ์รถเพื่อมาจ่ายหนี้ได้ไหม Kito nok cat finance rot, iaitu kito nok gi jua kereto kito gini. Kalu kito nok cat finance ni, keno gi jua. Gi jua kepado บริษัท finance. Tok soh berete. Demo gi jua, pah tu yo jua kelik. Bilo jua kelik denge rego maha sakni tu, panggil bai'ul 'inah. Bai'ul 'inah ni khilaf ulama. Kato setengoh ulamonyo tak soh. Kato setengoh ulamo kato buleh, kito pakai hok buleh lah. Situ sahajo. Mako kito jua 200,000, dio bayar kelik kito 300,000. Mako kito sore turut tu, atau kito jua 200,000, dio jua kelik 200,000. Nah, dio nok wi kito akad jua beli lah. 220,000 misal, kito ambik duit tu pakai lah. Tak tu yo. Nah, waktu tu caro hok paling nok wi soh tu yo lah, tapi dio panggil, insya-Allah lah, mugo gak kito cari jale selamat, mugo kito susoh nok pakai duit. ชนิดยาหรืออาหารเสริมเราจะกินต้องมีฮาลาลไหม Ubak atau อาหารเสริม makene tu lah, supo nga apo ni, Amway dan sebagainyo lah dah. Kalu ado halal tu molek, kalu takdok halal sakni tu keno tengok ส่วนผสม dio sakni. Masuk bendo capur ke, nah, yo ado tulih siap masuk gotu-gotu berapo-berapo persen, gapo semuo sakni. Dan mako kalu takdok masuk bendo-bendo gelatin babi dan sebagainyo, dio kiro ke halal lah, setaro tu yo lah. Kito keno tahu lah ore panggil rahat yo gapo semuo. Deh. Pah yo ado so lagi lah, nok halal hare. Biaso gak masalah so lagi itu yo ado, sire tak sire yo ado so lagi lek Isle. Sebab tu nok keno tengok molek lah. Tapi molek gak kito tu make bendo yang halal, hok ado halal lah. Yo บริษัท syarikat besa-besa ni yo tak wak. Yo kerano yo อิ่มตัว yo besa doh. Deh. Wallahu a'lam. Ustaz, kalu lelap lah semato jah batal tok wuduk, buke tido pun. Nah, wuduk batal tak batal ni kalu lelap. Neh, lelap sebeta kan. Ha, ni tak batal lagi. Neh. Kerano, nah, kalu kito duk diri gapo semuo lah. Tapi kalu kito sakni tu, apo ni, tido, jenero, mako tu keno rapak pape punggung. Kito lelap le semaye, tak batal semaye. Nyengguk, nyengguk itulah. Nah, nyengguk, nyengguk. Tapi kalu kito tido, kerok-kerok ni, tak rapak pape punggung, batal. Deh, keno rapak, baru tak batal. Adakah niat itu cukup dale hati seperti kata aku sembahyang fardu Zohor dale takbir, atau niat itu litasan? Niat sakni tu qasad. Qasad di hati. قصد الشيء مقترنا بفعله. Qasad sesuatu menyertai pada awal-awal perbuatan. Allahu Akbar. Niat sengajo, qasad ni iradat kito nok buat bendo tu, sengajo buat. Yo, qasad-qasad ni sengajo buat ni maksudnyo buke kito galik, buke kito pakso. Kalu pakso kito panggil sengajo. Sebab tu sengajo buat. Maknonyo kito qasad buat. Qasad semaye. Cukupnyo dengan aku semaye fardu Zohor dah cukup. Allahu Akbar. Ingat di hati kato, ingat kato aku buat bendo tu supayo kito nok gapo, kito nok ambik bare, aku nok gi ambik bare. Sebab tu, mako kito buke telitah, telitah tu yo tak dok qasad. Yo mari pah supayo kito dok telitah bendo-bendo ni. Itu buke qasad. Qasad ni kito sendiri. Neh, iradat, azam diri kito, aku nok buat. Neh, aku nok semaye, aku semaye fardu Zohor. Buke aku tido. Buke aku melompat. Dan buke aku nok tunduk takbir main-main dok. Aku nok semaye. Lawe dio main-main itulah. Mako cukup dengan kito niat, aku semaye fardu Zohor. Cukup dah. Mado. Kerano Allah empat rakaat tak keno buh. Aku semaye fardu Zohor. Cukup. Dah memadai. Deh. Lagi kitab fiqh sebutlah tu. กรณีรวมหุ้น syarikat mati กับ koperasi เราจ่ายปีละ 500 บาท ทางkoperasiแจ้งว่าหลังสมัคร 3 เดือน ถ้าเสียชีวิต ได้ตังค์รวมหุ้น 50,000 จะถามบาบาว่าตังค์ที่ได้ 50,000 เราใช้ได้ไหม Dah. Kito turun dale koperasi 500 kok. Lepah tu kalu kito mati 3 bule, buleh 500, buleh 50,000. Misal, adakah itu jadi riba? Nah, sayo nok keno tengok dulu. Nah, nok keno tengok kato dio buat, koperasi buat dale bentuk mano. Tapi biaso kok kalu koperasi hok Isle ni, hok puok kito duk buat sini, yo ado board, กรรมการ board dio sakni tu ulama-ulama. Mako hok tu tu golek ke buleh lah. Dah, yo ado วิธีการ dio, yo wak กองทุน nah, เพื่อช่วยเหลือสมาชิก dio. Dah. Yo wak กองทุน suku untuk tulung สมาชิก dio. Ado duit tu biaso buleh. Yo, sayo tak pasti yo wak bek mano tu, tapi golek ke kalu koperasi hok Isle ni buleh lah. Deh, kerano mereko buat kaji dah lah lebih kurengnyo. Tapi kito nok hurai ละเอียด sakni tu payoh. Nah, tapi ore panggil syarikat ni, seolah kato, biaso kok syarikat ni, supayo syarikat mati kok kapung ni, ore panggil kito wi من باب التبرعات, daripado bab pakat tulung sedekoh. Dan mako hok ni buleh. Ore mati wi kito wi 5 20 kok, 100 kok, bulehlah 50,000 contohnyo setiap kapung. Mako duit hok ni ni, bab tabarru'at, pado bab tabarru'at, bab pakat kherak bilo ore dale kapung kito mati, mako hok ni buleh, tidok dikiro ke ribo lah. Adopun hok di koperasi sakni tu, insya-Allah buleh lah, mugo kok koperasi Isle ni. Kalu koperasi umoh kito ni lah, Isle ni biaso yo wak bendo yang buleh lah. Yo ado ulamo dio. Deh, mako pado ketiko tu, kalu koperasi kok umoh kito ni, buleh insya-Allah. Deh. Cumo kalu kito gi wak ประกันชีวิต denge hok บริษัท sakni tu, deh, mako hok tu tu wak insurans baya takut mati sakni tu. Kalu hok tu tu, keno tengok, kalu wak kerajae tak apo, kalu wak nge syarikat untuk nok untung tak leh. Deh, wallahu a'lam. Ha, ni sayo royak doh semale ni, ยิ้มแล้วได้ ผลบุญ ni. Semaye duha lebih rakaat keno sujud sahwi, yo keno sujud sahwi. Lebih keno sujud sahwi, insya-Allah. Apokah rukun dan syarat wasiat? Apokah rukun dan syarat heboh? Nah. Ha, syarat wasiat sakninyo, iaitu hok besa-besanyo kito duduk dale keadae sempurno akal, pikiran. Kerano tidok dipakso, hok tu hok besa sekali. Deh, jange ketiko dipakso. Sebab tu ketiko kito buat wasiat sakni, keno ore ado musi, wasiat musalah. Nah, dan ado bendo al-musa, dan bendo yang diwasiatkan, dan keno ado duo ore saksi. Nah, keno ado saksi duo ore, insya-Allah. Nah, وأشهدوا, Tuhe sebut ke, mako serupo denge anu lah, makno kito keno ado duo ore saksi dan sebagainyo. Heboh ni, ore panggil heboh ni, turut perature sungguhnyo kito wi bare, tak ado syarat, tak ado syarat kito sakni tu keno ado saksi ke apo. Tapi ore tak terimo dari segi unde-unde. Sebab kito nok beli tepung, kito nok wi saka umoh ore, tak ado keno ado syarat apo, nok soh. Dan kito buleh wi yo, sapo-sapo heboh. Nah, kito nok wi tak apo, bare ni wi demo. Dio heboh ore panggil, wi duit demo tekoh, tak ado keno syarat. Kato keno duk tunggu, ado saksi ke apo dak, cumo ore panggil bilo jadi harto pesako, nah, mako pado ketiko tu tu kito keno tulih lah. Keno tulih bendo-bendo tu, Tuhe pese ke, supo kias di atah ute, ya, bendo penting, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Keno duo ore saksi. Nah, kalu sakut paut nge harto ke apo semuo lah. สลามบอก อัลฮัมดุลิลละห์ ได้ฟังสอนศาสนาทุกเช้า ขายของกินในตลาดนัด พอดีลูกค้าซื้อของแล้วจ่ายตังค์ ก็โดนมือชายกับหญิง Hukumว่าอย่างไร Nah, jadi kito sakni tu tepuh bendo-bendo hok kito tak dok بغير قصد, denge tak dok kosak. Kito Allah yo tepuh sikit-sikit. Mako tak dok kosak. Mako pado ketiko tu dimaafkan. Tak dok apo lah. Mugo tak dok kosak ke, mugo tak dok sengajo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, رفع عن أمتي الخطأ, tidak dikira ke tersalah, والنسيان, dan lupo, وما استكرهوا عليه, dan bare dipakso. Adopun kalu sengajo, sengajo nok, aku napok meka jangok, nok helo tange pege luruk berah. Mako itu haram. Kerano gapo? Kerano itu sengajo buat. Sengajo buat. Sengajo, mako itu haram hukumnyo. Nah, tak buleh. Nabi tak pege tange ore tino ke. Ha, Nabi tak pege tange ore tino ni. Sebab tu tak buleh ke. Ha, dale Isle sakni tu, ha, tak buleh. Adopun sikit-sikit sakni tu yo panggil tak sengajo, tak apo. Tapi kito biaso kito cumak ke, kalu ore tinoh lah tange, kito hela tange, yo teng, tahuk duit keleng. Nah, yo tak tepuh lah, tapi ngan gaduh-gaduh ke, hela yo. Kade-kade yo takuk, yo tok tange yo letak. Nah, tapok tange kito. Nah, takuk jatuh dan sebagainyo. Awalah mano tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayo doa semoga babo sihat walafiat. Insya-Allah, terimo kasih. ถ้าเราอาบน้ำวาญิบ เราถูสบู่ตัวให้สะอาดก่อน แล้วค่อยอาบน้ำวาญิบแล้ว นี่จะได้ไหม babo? Buleh dok kito mandi sabun, lepah tu baru kito mandi niat? Buleh. Dah, tak ado masalah gapo. Dah, cumo gak kito moleknyo kito mandi wajib dulu. Turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Bagi Nabi royak mulo-mulo kito keno sapa kok seni, lepah tu kito ambik wuduk atau kito mandi. Turut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Turut Nabi. Turut sunnah Nabi, sabung dulu maknonyo. Ha, kito turut Nabi, Nabi mulo-mulo mandi lah tu ke. Mako kito lepah tu kito sabung. Wi rato siap sabung. Dan yang keduo pulok takuk rambuk luruh lah, makruh pulok situ. Takuk gotu luruh, goni luruh. Sebab tu niat mandi wajib dulu. Ha, tu wallahu a'lam. อยากทราบว่าหลังแต่งงาน 2 ปียังไม่ได้ลูก ลูกคนแรก แท้ง ก ลูกคนที่ 2 ยังไม่ได้ ยังไม่มาเลย จะครบปีแล้ว อยากทราบว่าปกติหรือช้า ขอแบบสรุป babo. Jadi Yim leo ni sayo nasihat ginilah. Nok anok bangun semaye denge ore tino, bangun setiap male, bangun nge bini kito, pukul 4 apo doh, tido awal sikit, 9.30 tido, 6 je tido ni, khabar doh, yo puah doh ore panggil. Mako kito bangun pukul 4, semaye nge bini kito, istighfar banyok-banyok. Deh, semaye tahajud duo rakaat, witir tigo rakaat. Tidok gak semaye tahajud duo rakaat, tak apo doh kalu malah gak. Mako istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istighfar banyok. Nah. Istighfar wi lebih pado 70. Niat nok wi Tuhe, wi buleh anok. Tuhe sebut istighfar. Nah. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. Kito istighfar banyok. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut ke? Nah, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sesungguhnyo hendaklah kamu minta apung Tuhe. Nah, sesungguh Allah tu Maha Mengapung. Nah, يرسل السماء عليكم مدرارا. Tuhe akan tulung kamu denge huje nok wi tumbuh kebun-kebun kamu. ويمددكم بأموال, ore hok banyok istighfar Tuhe akan wi harto. ويمددكم بأموال وبنين, dio Tuhe wi anok jate. Nah, Tuhe wi anok pulok. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Sebab tu ado setengoh ulamo kato bangun semaye istighfar banyok, mako insya-Allah Tuhe akan terimo, nah, doa kito. Dan yang keduonyo, kalu kito nok wi buleh anok, bangun semaye male, mako semaye hajat siang hari tu male ikutlah semaye tahajud. Lepah tu di sujud akhir baco رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Selepah daripado kito baco سبحان ربي الأعلى بحمده. Nah, kito baco tigo kali, kito baco رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين 40 kali. Insya-Allah. Hok ni ado sebut oleh Syekh hok duk jadi tu ime Masjid Quba dulu. Nah, Al-Maghamisi, Syekh Al-Maghamisi. Mako tera buat tengok, insya-Allah. Yim leo buleh anok, insya-Allah. Buke wak kali, yo keno wak sokmo ko ni. Baru Tuhe terimo. Dah, kito keno wak cak-cak kito nok mitok Tuhe ni. Dah. Kalu air mani dengan tidak sengaja, adakah kena mani wajib dan adakah batal puasa? Keluar air mani dengan tidak sengaja, kena mani wajib juga. Mani wajib ke dak, batal dak puasa. Kalu tubik air mani dengan tak dak sengaja, mimpi atau khoya, tubik air mani, maka pada ketika tu tak batal puasa. Dah. Ado tujuh perkara benda hok batal puasa. الأكل والشرب Make dan minum. Wusulu syai'in ilal jauf. Nah, masuk sesuatu dale ronggo. Al-qai' muta'ammad, mutoh sengajo, al-istimna', mengeluarke air mani. Wak wi tubik air mani, merancak ore panggil, mako tubik. Mako hok tu tu batal. Tapi kalu tubik sendiri tidok dikiro. Al-jima' wan nifas. Deh, apo ni, al-haid wan nifas, hok batal tu riddah. Deh, batal puaso, al-junun wa riddah, tujuh perkaro semuo. Mako kito tubik sendiri, tubik sendiri tok batal puaso. Tok basah. Yo jima' istimna', hok batal mengeluarke, merancak. Mako hok tu tu batal. Adapun kito tubik sendiri tok batal. Lepah tu pulo keno mani wajib dok? Hok ni keno mani. Sebab Tuhe sebut, wa in kuntum marda aw ala, wa in kuntum junuban fattaharu. Maka jika kamu berjunub, maknanya tubik air maninyo, fattaharu, maka hendaklah kamu mandi. Nah, keno mani wajib lah. อยากได้ หนังสือสิปะ 20 ni inbox mari insya-Allah. Inbox mari insya-Allah. Salam Abo, ถ้าเราขาดละหมาดหนึ่งวักตู เขาละหมาดเช้า ละหมาดอัสรีไม่ทัน หรือฟัรดูในก็ตาม เราสามารถกอฎอในเวลาไหนได้บ้าง Bilo kito putuh semaye, keno ingak lah putuh semaye ni minal kabair. Putuh sengajo semaye doso besar. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man taraka salah amdan faqad kafar." Sapo hok tinggal semaye dengan sengajo, sat ni kufur. Tapi kalu tok sengajo, keno qada bilo? Keno qada selalu apabilo kito ingak kato kito tok semaye. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man nama an salah." Sapo tinggal semaye dengan sebab tidur, tok kabar, tok jago, tidur tok jago nok semaye, au nasiha, atau terlupo, falyaqdiha, terlupo tak apo, falyaqdiha, mako nok qadanyo semaye. Idza dzakaraha, apabilo dio ingak, laisa alaihi kafarah illa dzalik. Tak dok kafarah melainkan itu sahaja. Keno qada selalu. Babo kito baco Yasin dale air หนึ่งแก้ว pah kito gi cuwoh dale bekah besar tu buleh ke dok? Ha, kito bawak air Yasin segelah, kito cuwoh bekah besar buleh. Ya, buleh. Ado, ha, buleh jugo. Tapi molek kito wak dale bekah besar tu selalu. Oh, kito dok nok sat ni, tu molek. มีคนหายในภูเขา 12 วันแล้ว ละหมาดฮายัตแล้ว ทำทุกอย่างแล้ว จะทำยังไง ประชาชนหาทั่วแล้ว Di Naro deh, insya-Allah, semoga Allah Taala kembalikan dia, insya-Allah. Dia sesak. Awak lah mano? Sesak dale bukik ke? Ha, insya-Allah selamat. Selagi tu dia buleh make ke rumoh kito ni tak apo. Rumoh kito ni ado air. Lepah tu pulo ado oleh hute tu, ado buoh tu buoh ni. Buleh ambik ubi hute, ambik gapo ni, dia buleh make. Nah, mako insya-Allah rumoh kito ni tak apolah kalu banyok hari sikit tu. Nah, kito keno berdoa lah, semoga Allah Taala kembali dia dengan cepat. สามีภรรยาใส่กางเกงขาสั้นในบ้านได้ไหม กรณีอยู่แค่สองคน สามีภรรยาโดยไม่มีคนอื่น Buleh ke dok kito nok pakai seluar pandok duk ngan bini kito dale rumoh, tak dok ore langsung? Ha, keno katuk pitu molek lah, jange wak ore napok, jange ore kari. Mako buke pakai seluar, telanje bogeng tak apo. Laki bini tak apo, duo ore tu sungguh, telanje bogeng tak apo. Nah, sebab gapo? Sebab Tuhe sebut ke, wala yubdina zinatahunna wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Melainkan kepado tok laki, tok laki buleh telanje bogeng, kito nok tidur ngan dio telanje bogeng. Mako tak apo. Neh. Ha, tak ado masalah gapo laki bini. Ha, cumo gok ore panggil makruh lah, mugo kito duk malaikat napok. ชัยฏอนมีทั้งหมดเท่าไหร่ Syaitan ni ado banyok mano ni tak tahu gak. Wallahu alam. โต๊ะอิหม่ามชอบรับจ้างเฝ้ากูโบร์ เวลาละหมาดไม่ค่อยมีคนเป็นอิหม่ามได้ไหม Tok ime sakni tu duk suko gi duk make upoh deh. Ore panggil demo mitok gi baco kulhu kubur gapo semuo. Mako takdok ore lah. Mako pado ketiko tu takdok ore tok ime. Jawabnyo, tok ime ratib ni, kalu takdok ore gati pado dio, mako pado ketiko tu wajib yo keno tinggal tu. Yo keno kelik mari semaye jemaoh. Hok ni kerano ni syiar. Deh, yo keno mari jadi tok ime ni. Kerano gapo? Kerano hok ni ni syiar. Deh, keno menghidupke jemaoh dale tu. Kalu takdok ore lain melainke hidup nge dio, mako yo keno tinggal, keno menghidupke jemaoh. Dzalika wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Supo tu jugo kito ke, kalu kito nok semaye jemaoh je lain, menyebabke jemaoh kito takdok, tak leh tu ke. Ha, fardu kifayah. Sebab tu tok ime keno kelik. Tapi kalu yo gi tok ore lain siap doh, tulung lah. Ha, kito pakat tulung, ha, leh gapo muko tok ime pun, yo pun susoh. Deh, yo duk baco, gi duk baco kulhu gapo semuo tu, demo sedekoh dio gapo semuo, deh. Ha, mako, deh, kito pakat tulung lah dio. Syukur ni maknonyo ชื่อ Syukur ni. Syukur. Kalu suk denge sin sakni mabuk, sukrun, sukrun ni. Kalu syukur denge syin tu makno syukur. Babo kito beli tanoh ore. Ajok kito kongsi, bilo kito bayar lepah tu kongsi kito, yo tok wi kito. Deh. Ore tu ajok beli tanoh nge dio, lepah tu, pah kito bayar, yo tok wi kito. Mako hok tu hare lah. Doso Tuhe sebut, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Jange kito duk dan make harto nge batil. Dan tipu ore panggil. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man ghasyana falaysa minna." Sapo tipu kami, mako buke pado puok kami. ลูกโซ่เล่นกันได้ไหม ลูกโซ่ ni haram. Hukumnyo banyok ulamo menghukumke haram jua ลูกโซ่. Kerano jua rego tipu, buke rego sungguh. Deh, rego dio maha เกินราคา. Deh, mako pado ketiko tu takdok, tak buleh. จะถามว่าการที่เราฟังใน YouTube หรือในเพจได้ความรู้แล้ว เรานำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ไหม เช่นเราฟังการอ่านอายะห์ป้องกันตัว ไม่ให้ชัยฏอนเข้ามา Ni buleh, takdok masalah gapo ni. Menyampaike ilmu ni ado wasilah yo ore panggil. Ado วิธีการ, ado caro untuk sampaike ilmu. Mako tak apo tu. Babo ไส้กรอกเซเว่นกินได้ไหม Keno tengok halal ado ke dok. Kalu takdok halal tak leh make. Kalu ado halal buleh. Kanak-kanak laki duduk atah ribo bapok sedang semaye, adokah batal semaye? Deh, keno tengok. Kalu anok laki belum masuk jawi, mako pado ketiko tu sakni tu, dale kemalue zakar dio tu, kalu ado najih, mako tak buleh. Deh, cema. เวลาซื้อขายรถหรืออะไรก็ตาม สิ่งนั้นจำเป็นต้องมีอยู่ตรงหน้าไหม หรือแค่อาเก๊ะอย่างเดียว Jua beli sakni tu keno tengok lu bare, keno tengok bare, keno gapo bare, lebih kure gitulah. Takut tipu. Oh, banyok lagi soale deh. Itulah sajo banyok hari ni deh. Mohon maaf lah kalu tak jawab tu, tanyo semulo pulok. Kito ado sokmo insya-Allah taruh, kalu Tuhe taruh umur panje kak. Terimo kasih semuo yang masuk. Dan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة ورزقا واسعا وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.